Malawi Today. Pamene akuluakulu a chipani cha DPP yambiri akhala ali nkumangidwa, nawonso tisayiwale kuti Norman Chisale ali ndi milandu yawo yambirimbiri yoti akayankhe. Koma tsiku la lero lino iwo anapita kukapempha kuti koti liwaloleze kusegula ma account yawo kuti akwanirise kutenga ndalama zawo zimene zili ma account mmenemo. Koma zachisoni zonna kuti mkuluyu amukaniza kuti sangakwanise kapena kuti ndizosatheka kuti ampase ufulu wokalowa mu account make ndi kumatenga ndalama. Koma zambiri zakambidwa mu nkhani zimenezi, tatiye timve kuti nkhani yonse ikuti bwanji, nanga ndi mavuto a mtundu wanji amene Norman Chisale akukumana nawo. Tikhale limodzi. Mabungwe oyendesa chisankho mbungwe la SADC Africa Electoral Commissions Forum of Southern Africa Development Commission ECF SADC ati ali ndi chiyembekezo chachikulu kuti dziko la Malawi liyendesa chisankho chokomera onse potengera momwe bungwe la MEC lagwirira ntchito yokonzekera kufikira pano. Nthumwi ya nthambi yoyendesa bungweli kuchokera ku Lesotho Ampatsa Mochokane anena izi ku Lilongwe pazokambirana za mmene mabungwewa angagwirire ntchito zokomera maiko awo. Franklin Tambalika walemba ripoti ili. Bunge loyang'anira mabungwe oyendetsa zisankho mchigawo chakumwera mu Africa cha SADC lati kuchititsa chisankho cha bata ndi chokomera onse kumatengera kuchita zinthu poyera. Polankhula pazokambirana za mabungwewa ku Lilongwe, mmodzi mwa akuluakulu a bunge la ECF SADC Ampatsa Mochokane ati kufunika kuti mabungwewa adzigwira ntchito ndi mbali zokhudzidwa pa chisankho monga zipani za ndale komanso kumva ndi kuthana ndi madando omwe anthu amakhala nawo pokonzekera chisankho. Vuto lomwe limakhalapo ndi ntchito yoonetsa kuti anthu opomerezeka kuponya voti alembetsedwa mkaundula. Taona momwe ntchito yagwirikira mdziko lino ndipo tikukhulupirira kuti anthu onse okhudzidwa apereka maganizo awo. Kaundula imwe dziko la Malawi likugwiritsa ntchito ndi kaundula opamwamba imwe silidamaonepo m'mayiko ena onse. Chofunikira kwambiri ndi kuonetsetsa kuti mbali zonse zokhudzidwa pa chisankho maka zipani za ndale zikupatsidwa mwayi opereka madandaulo komanso kuyankhidwa mwandondomeko. Wapampando wa bunge la Malawi Electoral Commission Justice Annabel Ntalimanja wati zokambiranazi ndi zofunikira kuti dziko lino likhale ndi chisankho chovomerezeka. Ndi nkumano kuti mabungwe amene amayendetsa zisankho mu SADC komanso maiko ena timakumana kuti tikambitsane nkhani za zisankho, tikuyendetsa bwanji zisankho zikuyenda malinga ndi malamulo komanso ndi mmene maiko ena amachitira timati international best practices. Mkumano umene umachitika mozungulira maiko osiyanasiyana. Sono meeting iyi ndi 10 ya Malawi to host, moti tapanga host meeting imeneyi ndiyokuti inayamba Monday ndipo tikupitiriza ndithu. Meeting imene ndizofunikira ifoti timakumana ndi kumakambirana kuti kodi zisankho zikuyenda bwanji, chifukwa cholinga ndichokuti tonse tiyendetse zisankho zovomerezeka ndi malamulo, international best practices, komanso kuyenerera kumakamaka kuti tikupangitsa zisankho zimene zili free, fair and credible. Bunge la Electoral Commission Forum of SADC ndi bunge loyima palokha ndipo mamembala ake ndi mabungwe oyendetsa zisankho mchigawo cha SADC chomwe la Malawi Electoral Commission. Zipanizi zikudzudzula bungweli kuti silikufuna kumva mu nthawi yake madandaulo awo malinga nkuti nthawi ikupita. Abeni Chakame omwe ndi mlembi wamkulu wa chipani cha Peoples anati ali ndi nkhawa ndi bungwe lona za chisankho likuchitira akadandaula pa zinthu zake. Alibe chili kwenikweni kufuna kuti zinthu zimene muna zikubweretsa ngati chifunga pakati pa chisankho chikubwerachi kuti tizikonze mwabwinobwino mwachangu ndi mwamtendere. Nkhani yokhweka ineyo munthu adibana atakunenani kuti mwamubera foni ndipo mwabisa mthumba inu nkukana kuti simunabe foniyo kunena kuti chiyembe kusecheni mthumba inu nkumakaniza matumbano kuti musaonemo mupeza kuti akaganiza bwanji. Mukalata yomwe adalemba ndi a Chief Elections Officer a Andrew Mpesi abungwe la MEC ananena kuti alandira kalata yochokera ku zipani zisanu yomwe ifuna iunike makina abungweli oyendetsera
chisankho, ndipo anati bungwe lawo likaoneka bwinobwino zomwe zalembedwa mkalatamu linena maganizo ake. Ndipo lero mneneri wa bungwe loona za chisankho Asangwani Mafuliro mosalankhulapo kuti kodi ndi liti lomwe bungwe loona za chisankho lidzaloleze kapena kukaniza kuti zipanizi zidzathe kuwunika mu makina za chisankho. Amafuliro anati lachisanu likubwerali bungwe la chisankho likumana ndi zipani za ndale. Zipani zisanuzi zati zili ndi chikayiko ndi makina oyendetsera chisankho. Amalawi ena okhudzidwa akonza zionetsero mu mzinda wa Lilongwe pa nkhani yonga yomweyi. M'malo mwa ZBS kuno ku Blantyre ndine Emmanuel Chibwana. Unduna wa zamphamvu wati wakwanitsa kumaliza komanso kutsegula malo 282 mwa malo 460 omwe ali pansi pa ntchito yoyika magetsi m'madera akumidzi maka mgawo lachisanu ndi lachinayi. Mneneri mu undunawo Austin Tew ati akufuna kutsiriza kumanga malo 126 pakutha pa mwezi wa June, ndipo ati kuchepa kwa ndalama zakunja komanso kutsika mphamvu kwa ndalama yakwacha kunakhuza ntchitoyi. Imon Piringu walemba ripoti ili. Mneneri mu unduna wa zamphamvu Austin Tew wati undunawo ukufuna kuyika magetsi m'madera 408 pansi pa gawo 9 loyika magetsi ku midzi ukamatha mwezi wa June. Iwo akuti malo 282 mwa malowa ayamba kale kugwira ntchito, koma avomereza kuti kuchepa mphamvu kwa ndalama yakwacha komanso kusowa kwa ndalama zakunja kunakhudza gawo 9 ili lomwe limayenera kutsirizidwa chaka chatha. Iwo ati pano ayamba kale kuyitanitsa kampani kuti zionetse chidwi chothandizira kugula zipangizo zomwe zidzagwire ntchito m'gawo 10 la ntchitoyi. Nde sikuti ntchito za Malawi phase 10 zayambika pano payayi. Fama process okonzekera anayambika kale chaka chatha. Kuyamba nthawi yonena kuti tipeze madera amene amagetsi Malawi 10 azafikiremo zinachitika kale chaka chatha. Kukayenderamonso m'madera mmene momo kutolera zofunikira kuti tidziwe kuti kumene kufunika magetsi ochuluka bwanji. Dr. Sizo Kaunda ndi katswiri pa nkhani za mphamvu ndi magetsi. Ndi zifukwa ndithu zokwanira. Komano chifukwa chonena kuti mwina plani yonena kuti akwaniritse kupititsa magetsi mizi kapena ndi mizindamo sinathe kukhala mmene anapangira plani. Zinthu zina za chitukuko chokhuzana ndi za business, chitukuko chokhuzana ndi moyo wa anthu chimakhala ngati kuti chimabwerera m'mbuyomu. Komiti ya nyumba ya malamulo yoona za kusintha kagwiridwe ntchito m'boma inati kuchedwa kulumikiza magetsi komanso kuchepa kwa ndalama pakati pa nzika m'dziko lino ndi ena mwa mavuto omwe akukhudza ntchito yoyika magetsi m'madera akumidzi ya marepu. M'malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe ndine Imon Piringu. Ophunzira ena pa skulu yosula aphunzitsi ya Rumphi anakhamukira ku ofesi ya DC wa bomali kukatula nkhawa zawo pakulephera kwa boma kuwapatsa allowance yawo ya miyezi 5 yomwe amalandira akapita kukayesera momwe azikugwirira ntchito akamaliza maphunziro. Mtsogoleri wa ophunzira wa Maxwell Mazunda wati chiwapitisireni mskulu zosiyanasiyana mwezi wa September kufika April chaka chino boma silinawapatse allowance yawo. Brian Machere walemba ripoti. Malingana ndi mtsogoleri wa ophunzira pa sukulu yosula aphunzitsi ya Rumphi Maxwell Mazunda, kulephera kwa boma kuwapasa allowance yawo yomwe amalandira akapita kukaphunzitsa msukulu zosiyanasiyana kwakhuza kwambiri ophunzirawa pa chuma. Iwo ati ambiri panopo sangakwanise kugula zofunikira pa moyo wawo. Ophunzirawa omwe ali 169 akuyembekezera kuti boma liwayankha pofika lachisanu likudzali. Iwo ati ngati boma siyankhapo kena kalikonse pofika tsekuli ayamba kunyanyala makalasi. Aliyense ali panopa mukumuonayi kulira anthu fe tinali kuma TP komwe timaphunzitsa kumene timayembekeza kuti tizilandirako ma allowances timayina kupeza zophunzitsira ndi zophunzirira monga pa sukulu pachi. Timagula zosiyanasiyana mapocket money kapena kuti ndalama imene apathumba magula ko mankhwala timakhala shop imene kufuna kuti pazipezeka ndalama tikule mapanado kana ndi aspirin chani komweko sikokhapo ayi ena afe ndife okwatiwa ndi mwinamo soyeza kuti ndalama yokhayo ndiyomwe amadalira kuti athandizike pa iwo komanso mwina ndi makoloso awo kumamiziko. DC wa boma la Rumphi Aimano Bulukutu ati madandaulo omwe ophunzira apereka akafika kwa adindo oyenera. M'malo mwa Zodiac Rumphi ndine Brian Machere. Mukonera nkhani pano pa Zodiac ndi zambiri posachedwa pa nkhani pomwepo. Bongo yonetsa chisankho lati kuzukuta madandaulo okhudza kaundula wa chisankho
vuto la network lakhudza ntchito za nthambi ya immigration ndipo mu nkhani zina anthu akupitirira kufola pa mzere kuti agule shuga komanso mafuta agalimoto kuzomba. Tili ndi izi ndi zina zambiri, tiyeni tikhale limodzi. Bungwe loyendetsa ntchito zachisankho lati lili kuzukuta kalata zomwe zipani zisanu zapereka ku bungweli zofuna kuti lilole bungwe lapadera lioneke kaundula wa mayina a anthu odzaponya vote pa 16 September. Zipani za DPP, UDF, Forward Peoples and UTM ndi zomwe zinapereka pempholi. Wapampando wa bungweli Annabel Ntalimanja kufotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Brenda Kayo. Koma zipani 5 ndi zimene zakhala zikupempha kuti zikufuna kuti tichite kauniuni wa system yoyendetsera zisankho. Bungwe la meki lakhala likufotokoza kuti pempholo tamva koma chifukwa chokuti sanafotokoze chenicheni chimene akufuna kuti aone mu system mondeti tinanena kuti atitumizire scope kapena tinene kuti ndondomeko kuti kwenikweni chimene akufuna kuti akaone mu system mo ndi chani. Ndipo monga takhala tikupemphera audit yo inabwera pa 21 May ndipo commission ikulingalira ndi kuwunikira pempho limenelo ndipo tikhala tikuyankha chapompano. Nthumwi zochokera ku bungwe la Electoral Commission Forum of SADC zili mdziko muno momwe zikukumana ndi akuluakulu a bungwe la Malawi Electoral Commission kuti akambirane zokhudza kukonzekera chisankho cha pa 16 September. Mkumanowu ukudza pomwe kwangotsala miyezi itatu kuti dziko lino lichite chisankho. Brenda Kayo ali ndi zambiri. Polankhula pa mkumanowu mkulu wa bungwe la meki Annabel Ntalimanja ali mkumanowu ndi ofunikira kamba kuti uthandizira kuwunikira momwe dziko la Malawi lakonzekera zisankho za pa 16 September 2025. Iwo ati izi ziperekanso mwayi kwa mayiko ena monga Tanzania komanso Seychelles omwenso ali ndi zisankho chaka chino. Dziko la Malawi ndi Seychelles lichititsa zisankho mu September pomwe dziko la Tanzania silidalengeze tsiku lomwe lichititse zisankho zawo. Part of the agenda ndi for Malawi kuti tifotokozerere kuti kodi takonzekera bwanji chisankho ichi kufika pano komanso pofika pa 16 September tionetsetse kuti china chilichonse chili m'malo mwake kuti chisankho chizayende bwino chovomerezeka komanso chotsatira malamulo. Mkulu oyendetsa chisankho mdziko la Lesotho Amphasa Mokhoshani ayamikira bungwe la meki kamba kokonzekera bwino pa zisankho zomwe ziliko mchaka chino. Mkumanowu omwe ayamba lolemba utha lachinayi. Bungwe la Center for Multiparty Democracy lati mchitidwe wa Zowawa pandale utha kuchotsa chidwi cha anthu ena chokaponya voti. Bungweli layankhula izi kunzuzu litakumana ndi atsogoleri a ndale azipani zisanu ndi chimodzi omwe awapempha kuti achilimike pothana ndi mchitidwewo. Feston Malekezo wadza ndi ripoti. Mkulu woyendetsa ntchito ku Center for Multiparty Democracy Mai Ruth Nthekana anati chiwerengero cha anthu amene akuzaponya voti nchotsikirako poyerekeza ndi amene amayembekezeredwa ndipo chitha kutsika ngati mchitidwe wa Zowawa pandale ungapitirire. Iwo anati mchitidwewu ungathe kusokoneza kwambiri magulu monga amayi, anthu olumala komanso anthu achikulire kuti asazaponye voti. Anthu pafupifupi 7 million amene analembesa kuti azaponye voti poyerekeza ndi 6.8 million amene analembesa mchaka cha 2019. Tikuona kuti violence yazipani ikapitirira zithopangitsa soti anthu amene analembetsaja asakavote zimene zizapangitsenso kuti anthu ovota akhale ochepa makamaka anthu azimayi ngati achikulire amene samatuluka okavota kukakhala kuti kuli Zowawa. Nde kunali kungowapanga encourage kuti apititse patsogolo bata ndi mtendere pamene tupita kuzisankho. Msonkhanowu zinadziwikanso kuti anthu ambiri sakuzindikira kuti mchitidwe wopereka katundu pofuna kukopa anthu kuti azawavotere ndosemphana ndi malamulo a dziko lino ndipo wopezeka atha kumangidwa. Malinga ndi Nthekana chomwe chikufunikira nchoti anthu adziwisidwe za izi. Poyankhulapo gavanala wa chipani cha UTM ku chigawo chakumpoto a Moses Mlenga anati chipani chawo chimalimbikisa mtendere ndipo amalimbikisa achinyamata wawo kupewa mchitidwe wa Zowawa. Nkhani zimene takambirana ngati zoonetsetsa kuti usakhale Zowawa, zoonetsetsa kuti anthu asamapereke handout kuti anthu avotere, ndizovuta kwambiri chifukwa choti zimene timakamba ndi zimene zikuchitika nzosiyana. Koma ifeyo ngati UTM tili committed. Nawo akhumbo mwaungulu omwe ndi ofalitsa nkhani ku chipani cha MCP ku chigawo chakumpoto chakumwera anati
ndi udindo wa zipani zonse mdziko muno kutengapo gawo pothana ndi mchitidwe wa ziwawa. Nthawi zambiri ziwawa zikamachitika pamalo timatengera olo nyumba anthu amanena bambo, koma sometimes amakhala mwina behavior ya ana ulamayi olo mwinanso alendo. Ndi utsogoleri wa Malawi Congress Party under the leadership of Dr. Lazarus Makazi Chakwera ndi utsogoleri wakumva. Atsogoleri azipani omwe anali ku msonkhanowu anachoka mzipani za Alliance for Democracy, Democratic Progressive Party, MCP, People's Party, United Democratic Front komanso UDM. Vuto la network lakhudza ntchito za nthambi ya immigration kuyambira lolemba anthu ofuna thandizo akhala akubwerera osathandizidwa. Isaac Salima anafika kulikulu la nthambi mu mzinda wa Blantyre ndipo akufotokoza. Kuyambira lolemba la vitali anthu amene akhala ofuna thandizo ku nthambi ya immigration mu mzinda wa Blantyre akhala akubwerera malinga ndi kuti nthambiyi ikumana ndi mavuto okhuza network. Tidafika lachitatu masana tidapeza anthu atangokhalakhala asakuthandizidwa malinga ndi vutoli. Ena adali akhala pansi pa mitengo komanso malo ena akudikirira kuti mwina vutoli akhoza kulikonza. Mmodzi wa anthu amene amagwira ntchito ku nthambiyi adatitsina khoto kuti vutoli ladza malinga ndi kuti akusintha makina ake malinga ndi kuti boma lidasanirana contract ndi kampani ina imene izipanga mapasipotiwa. Amene amayankhulira nthambiyi a Pasquale Zulu adapempha nthawi asadayankhulire pa nkhaniyi, koma izi zakhumudwitsa anthu amene akhala kufuna thandizo lochokera ku nthambiyi ponena kuti vutoli lawakhuza kwambiri. Mavuto anetiwuki wefe atikhuza kwambiri chifukwa chonena kuti pa zimene zikuchitika ndi zimene ife timalingalira kuti tizichite si zimene zikuthekera nyero. Lezi kumakhala zinthu zobowa kwambiri chifukwa chonena kuti ambiri ife timachoka mutali mono ngati drama yangati ya transport kubwera kuno kumozidwa kuti basi network yavuta choncho mutha kubwerera ukabwereso mwina mawu. Komano chimene chikuti bowa kwambiri chonena kuti network ikuti ikabwera nkuthawa kukhala dzuwa lonse kuchoka mamawa mpaka madzulo akuti network kulibe. Chabwino pa nthawi imene yabwera network kupezeka kuti anthu aja kuti atithandize kupanga mapasipoti tikutha almost 4 months 5 months passport isanatuluke. Boma posachedwapa lidasanirana contract ndi kampani yatsopano ya Madras Security Printers Private Limited imene idalowa m'malo mwa kampani ya E-Tech Systems. Kampani ya E-Tech imene eni yake nda mdziko muno adangoyilemba ntchito mwa kanthawi kochepa kuti ilowe m'malo mwa kampani ya Technoblend imene boma lidathesa contract yake. Nkhani zokhuza network zakhala zikukhuza kwambiri nthambi ya immigration mwakuti mchaka cha 2023 nthambi idayimisa ntchito zake kamba kavuto lokhuza ndondomeko yosindikiza ziphaso. Tipitirira kupatsani nkhanizi ukatha uthengawu. Tipitirize nkhani. Anthu akupitirira kufola pa mizere talitali kuti agule shuga komanso mafuta a galimoto mu mzinda wa Zomba. Mtolankhani wathu kumeneko Jason Malawa wati anthu akuloledwa kugula bero imodzi yokha basi. Mmodzi wa anthu omwe tinawapeza pa mzerewu a Chitenji Pengani Kambote omwe amakhala kusadzi ati boma lichitepo kanthu kamba kakuti kusowa kwa shugaku kwakhudza kwambiri banja lawo. Ndabula chama 8:15 mpaka panopa ndikanika kulowa kuti ndilowe mkati mutikule shuga dzikanika muti pene machoka kwathuko ndali ndi maganizo onse kuti shuga timupetsa tilamba dziro kuti shuga wabwera koma ndithu ndikanika seka pali apolisi anena kuti mmene momwe sitigulaso shuga ndipo shuga imene ndimafuna kuti ndigule shuga okwana 10 koma kuti akukanizanso akufuna ogula okhaokha ogula bero. Ndesi ndikudziwa nena kuti dziko lili kupita kuti tikuvutika ine monga ngati mayi ndili ndi ana amene akapita ku sukulu ana ukanika kuti amwe tii sitikudziwa nena kuti tikhale bwanji ndalama ndili nazo izi koma tikukanika pa shugayo timupetse sitikudziwa kuti dziko lili kupita kuti wa Malawi anzake. Kuzomba komweko anthu osakukhala pa mizere kuti agule mafuta a galimoto a petro. Mmodzi woyendetsa galimoto zamatola William Thole wati zinthuzi zafika potopetsa. Unonawo zaumoyo ukupereka katemera wachikuku kutsatira kufala kwa nthendayi mdziko muno. Ntchito yopereka katemerayi ikuchitika m'maboma asanu ndi limodzi omwe namwayo ndi Alilongwe, Nkhotakota, Salima, Blantyre ndi Ntchewu. Kupitirani nkhani zathu, bwalo la milandu mu mzinda wa Blantyre lakana pempho la Norman Chisale amene amafuna kuti bwaloli lilamule kuti maakaunti awo aku banki awatsekule. Maakauntiwa
adawatseka mchaka cha 2021 pamene mkulu ozenga milandu ya boma anakatenga chilolezo kuti katundu wa Chisale alandidwe komanso kuti maakaunti wawo atseke. Isaac Salima wafotokoza. Katundu wa Chisale adamulanda mchaka cha 2021 pamene amamuganizira kuti adamupeza munjira ya chinyengo, ndipo boma kudzera mwa mkulu amene amazenga milandu ya boma adakapemphanso chilolezo kuti maakaunti awiri a Chisale aku banki awatsekenso, koma Chisale adakapempha ku bwalo la milandu kuti awalole kuti azitha kumakatenga ndalama ku maakauntiwa, koma bwalo la milandu kudzera ku nthambi imene imamva nkhani yokhuza ndalama komanso milandu ina yokhuza ndalama lakana pempho la Chisale ponena kuti pempho lawo silidapereke zifukwa zokwanira pa nkhani yokhuza malamulo okhuza ndalama. Bwalo lila lidapezanso kuti a Chisale sadapereke umboni okwanira kuti pamene ndalama zawo zizikusungidwa ku mabankiwa iwowa akumalephera kupeza ndalama yozithandizira pomwe wa tsiku ndi tsiku. A Chisale amawaganizira kuti adapeza katundu wawo munjira chinyengo, ndipo iwowa amenenso ndi wachitetezo wa mtsogoleri wakale wa dziko lino apita Mutharika akhala akupita mwa bwalo la milandu kuti akapemphe kuti awatsekulire maakaunti akubankiwa. Poyamba a Chisale adapita ku bwalo la milandu mu August ya 2021 koma pempholi adawakaniranso, ndipo mchaka 2022 bwalo lalikulu la milandu lidakananso kupereka chilolezochi kwa Chisale. Malinga ndi kalata za bwalo la milandu zikuonesa kuti maakaunti awiriwa muli ndalama zochuluka, pamene ina ili ndi ndalama zoposa 30 miliyoni kwacha pamene ina ili ndalama zoposa 87 miliyoni kwacha. A Chisale kudzera mwa mmodzi wa amene akuwayimira pa milandu a Chance Gondwe adakadandaula ku bwalo la milandu kuti awatsekulire maakauntiwa popeza mwa zina akumalephera kupeza ndalama zozithandizira pamoyo komanso kulipira maloya amene amawayimirira pa milandu. Bungwe la Southern Africa Trade and Connectivity Project mogwirizana ndi bungwe la Small and Medium Enterprises Development Institute Summit mothandizidwa ndi World Bank akhazikitsa maphunziro a masiku asanu omwe cholinga chake ndi kutukula kuchita malonda ang'onoang'ono mdziko muno. Mwaigowero ali ndi zambiri. Maphunzirowa anabweretsa pamodzi anthu ochita malonda kuti aphunzire mmene angapititsire patsogolo malonda awo. Poyankhula m'malo mwa bungwe la SATP a Job Chakaza anafotokoza zambiri. Project inasunga ndalama zina pambali pafupifupi 390 million Malawi kwacha zimene inapereka ku Ministry of Trade yomwe ikupereka ku SMED kuti bwanji taphunzitse anthu amene amachita mabizinesi osiyanasiyana kuno ku Malawi, makamaka anthu amene amachita zinthu zoti tikhoza kuzitumiza kunja chifukwa mabizinesi ndi osiyanasiyana, ena ali ndi maokala, ena ali ndi mabarbershop, koma ndikamba za mabizinesi amene katundu wake mukhoza kumutumiza kunja. Oyang'anira maphunziro ku SMED a Ahad Kaesa akufotokoza zambiri za maphunzirowa. Tinabwera ndi maskills maphunziro amene wakuti tathandizire athe kukwaniritsa masomphenya awo kuti afikire size kuti atha kupanga compete ndi anthu ena amene amapanga produce zabwino kuti atha kutani kumatumiza maiko akunja. Maphunzirowa akuchitika m'maboma 15 a mdziko muno, ndipo mmodzi mwa ophunzirawa Achinsisi Kanyimbi amayamikira a SMED. Training imene iyi yatithandizira kwambiri chifukwa tazindikira zinthu zimene sitimazidziwa bwinobwino. Nthawi zina timati tikapitisa product yathu pa msika timatha kumabwezedwa mwina pena umathawa Malawi Bureau of Standards, koma nawo taziwa kuti ndi chani choyenera kuti tichite kuti product yathu ikhale yovomerezeka pa msika. A Gift Chimalizeni nawonso anachita nawo maphunzirowa ndipo ati apindula kwambiri. Maphunziro amene wathandiza kuti pomapanga business yathu tizipanga mozindikira kwambiri chifukwa mbuyomu timangopanga business osadziwa kumene tikulowera ndi chimene tingakwaniritse, koma chifukwa cha maphunziro amenewa foda kuti phunzitsa zokhuzana kuonjezera value ku katundu wathu kuoneka kuti business yathu tipanga mwandondomeko ndipo tichita bwino ndithu. Pamene gulu la SATP ndi SMED akupitiriza kupereka maphunzirowa, pali chiyembekezo choti atukula anthu amene amachita malonda ang'onoang'ono m'dziko muno. Bungwe la Malawi Bureau of Standards MBS lapereka ziphaso za milingo wa makampani anayi kamba kugwiritsa ntchito milingo yoyenera pochita malonda. Makampani omwe apatsidwe ziphasozi ndi a Bloomfield Factory ya Lunjere Tea Estate, Project Peanut Butter ndi Signon Global Logisticism omwe apatsidwa ziphaso zodziwa ntchito yosamalira chakudya. Anka Industries yalandira chiphaso chokhudza kasamalidwe koyenera kogwira ntchito. Freddy Sekwese ni mmodzi wa akuluakulu a Malawi Bureau of Standards. Certificate amene wa event imene itachita lero yopereka ma certificate zikutanthauza
kuti tikupita patsogolo ndi ntchito za ma standards za milingo Malawi muno, chifukwa apa yangoonesa kuti tsopano tayamba kupereka ma certificate amene mbuyomu makampani athu akafuna kuti apeze ma certificate amenewa amapita kunja kwa dziko lino kumakapeza mabungwe ena maiko menemu amene amapereka ma certificate amenewo. Koma panopo zikusonyeza kuti Malawi Bureau of Standards tsopano tili ndi kuthekera kumeneko, chifukwa poyamba zaka zingapo zapitazi timatha kupereka ma certificate amenewa amene tutchula kuti ma management system standards certificates, koma certificate manager imakhala kuti mwina yodziwika Malawi mukha muno. Oyang'anira factory ya Bloomfield Alaxtonia Dovu wati chiphasochi chithandiza kutsegula mwayi wa malonda wa kampani. Zizithandiza choyambirira business yathu ngati opanga kupanga follow ma standards amene FS 22000 imakulola ngati kampani kuti mutsate. Chachiwiri zimathandiza kunena kuti mupange chokudya chimene chili recommendable countrywide komanso abroad. Komanso sichokhacha zithandiziranso kunena kuti pamene makasitoma ambiri akubwera kuzigula tiye wathu ngati kampani futali ndi chitsimikizo kuti chokudya chapangidwa moyenera potsata dongosolo loyenera, ndi kuti zithandizira kuti imvene chuma chathu ngati kampani chipite patsogolo. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane na insometo yake bungwe loyendetsa chisankho lili kuzukuta madandaulo okhudza kaundula wa chisankho. Voter network ilakhudza ntchito za nthambi ya immigration. Nkhani zina anthu akupitira kufola panzere kuti agule shuga komanso mafuta agalimoto kuzomba. Malawi ndine Elvis Zowawa tikupatsireni potsatira pa nkhani za nyengo.